A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux tin deic douh nyei jauv. Mbuo hoqc jienv daaih taux Yaakopv caux jienv ninh nyei gorx horpc doic liuz, ninh mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei auv-jueiv, maaih gorqv-mienh nyei saeng-kuv, maaih ninh mbuo nyei bou, maaih ninh mbuo nyei ziex nyungc ga'naaiv camv nyei. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih yiem maiv njiec weic zuqc dorngx hepc haic. Dorngx dauh hepc daaih ninh mbuo zuqc bun nqoi doic. Liuz aeqv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei deic-bung, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fu'jueiv. Aav dangh ih hnoi mbuo hoqc taux Yaakopv nyei fu'jueiv orqc, se Yaakopv nyei dorn, yietc zungv dorn-doic, lengc jeiv nyei benx Yosepv wuov dauh. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo gorngv, m'daaih dongh wuov nqanx nqaiv. Naaiv se benx waac-beiv orqc, se bun cing gorngv fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh ganh nyungc, mv maaih haaix dauh gauh longx gauh ziangh horngh. Ninh caux meih naaic daaih dongh wuov nqanx nqaiv, daaih fih hnangv nyei. A'hnoi zoux daaih yaac hnangv nor, ih hnoi zoux daaih yaac hnangv nor, daaih dongh wuov nqanx nqaiv zoux mv cuotv nyungc, mv maaih haaix nyungc gauh yaauc nyungc wuov. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac-beiv caux wuov, daaih dongh wuov norm njuov maiv daaih leiz mv go nyei, mv baac mv joux nor se gorngv daaih bun ninh aengx gauh hniev, gauh mun deix wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux meih yiem Yesu. Ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daic, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Yaakopv nyei buonc fu'jueiv. Yaakopv maaih 12 dauh dorn, dongh ninh hnamv wuov dauh auv, Laasen, yungz bun ninh i dauh. Laasen yungz nyei dorn-hlo se benx Yosepv wuov dauh, dorn-faix heuc Mben^jaa^min. Dorn-faix wuov dauh corc faix jiex ndaangc. Yosepv nor weic caux wuov deix yietc zungv muoz-doic nor ninh benx gauh faix wuov dauh, mv baac se ninh aengx maaih dauh youz. Ging-Sou gorngv taux Yaakopv corc se yiem jienv zinh ndaangc dongh waac ninh nyei die yiem wuov norm deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem naaiv nyei ziangh hoc ninh nyei fu'jueiv hlo nzengc. Wuov norm hoc Yosepv yaac benx mienh lunx mienh, benx houh saeng-caan. Ging-Sou gorngv ninh duqv 17 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh zanc-zanc caux ninh gorx mbuo juangc jienv bungx ba'gi yungh lo haaix. Ninh caux ninh gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc, ninh buatc ninh gorx mbuo zoux mv benx nyei sic, gorngv haaix nyungc mv benx nor, ninh dorh mingh gorngv mbuox ninh nyei die. Liuz zoux bun ndo waac ninh nyei gorx mbuo youx ninh, nzorng ninh, maiv oix ninh. Liuz Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en yaac gauh hnamv jiex Yosepv, weic zuqc duqv Yosepv nyei ziangh hoc ninh gox, ninh cingx daaih duqv mv dauh dorn daaih. Weic naaiv ninh hnamv haic Yosepv liuz, ninh yaac lunh duqv deix ndo waac lui-ndaauv ben nyei daaih bun ninh nyei dorn zuqv jienv. Ninh nyei gorx mbuo buatc gorngv ninh nyei die gauh hnamv Yosepv, ninh mbuo nzorng haic Yosepv. Corc mv gaux, Yosepv zanc-zanc zorqv ninh mbuo zoux nyei sic daaih gorngv mbuox ninh nyei die mbuo, zoux bun ninh gorx mbuo yaac jaa maiv oix, yietc joux waac yaac mv maaih longx aqv. Aav dangh aengx ninh die aengx zorqv siang-lui bun ninh zuqv jienv, ninh mbuo gauh fatv nzorng. Corc mv gaengh gaux, Yosepv ninh mbeix mbeix, mbeix liuz mbeix ninh aengx dorh daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo. Ninh gorngv mbuox ninh gorx mbuo gorngv, ninh mbeix norm mbeix nor, ninh oix gorngv bun ninh gorx mbuo muangx. Yie mbeix buatc yie wuov ndeic sai mbiauh zeiv. Yie nyei mbiauh zeiv ninh ganh liepc jiez daaih don jienv. Gorx mbuo nyei mbiauh zeiv ziouc liepc jiez daaih weih gormx yie nyei mbiauh zeiv ziouc baaix yie. Zoux bun ninh nyei gorx mbuo nzorng gau ninh mv fiungc aqv. Zungv daaih nzorng ziangx aqv, ih zanc aengx gorngv mbeix. Ninh gorx mbuo naaic gaax ninh, Meih oix zoux yie mbuo nyei hungh nyungc? Meih oix gunv yie mbuo? Laaix Yosepv mbeix nyei mbeix aengx daaih gorngv bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo aengx jaa gauh fatv nzorng nyei youz. Mv baac nqa'haav Yosepv aengx mbeix nzunc. Yosepv aengx dorh mv deix mbeix daaih gorngv mbuox ninh gorx mbuo. Ninh gorngv, Mv nzunc yie mbeix buatc mba'hnoi, hlaax, caux 11 norm hleix yietc zungv daaih baaix yie. Ninh gorngv nyei mbeix bun ninh nyei die mbuo muangx, bun ninh gorx mbuo muangx. Ninh nyei die ziouc gorngv hemx ninh. Ninh die gorngv, Naaiv meih mbeix hnyouv ga'naaiv mbeix? Meih hnamv daaih meih nyei maa caux meih nyei gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec ndau baaix meih? Yosepv nyei gorx mbuo za'gengh mueic jieqv haic ninh. Mv baac ninh nyei die haaix zanc yaac jangx jienv naaiv deix jauv-louc. Laaix ninh hnangv nor zoux, laaix ninh die hnamv ninh gauh camv, ninh yaac jienh gorngv waac, ninh yaac jienh mbeix mbeix. Ninh mbeix liuz, ninh buatc liuz haaix nyungc ninh yaac mv siou. Ninh dorh daaih gorngv bun ninh gorx mbuo muangx, dorh daaih gorngv bun ninh die muangx, zoux bun ninh gorx mbuo yaac aav yaac maiv a'hneiv ninh. Zoux gau nqa'haav maaih norm hnoi, ninh nyei gorx mbuo mingh huaav bungx yungh. Ninh nyei die ziouc heuc Yosepv daaih gorngv mbuox ninh, Meih nyei gorx mbuo mingh huaav Sekem bungx yungh, meih mingh mangc gaax meih gorx mbuo oc. Mangc gaax ninh mbuo hnangv deix nor yiem longx nyei fai. Yungh lo haaix longx nyei fai? Mangc liuz meih nzuonx daaih gorngv mbuox yie. Ninh die gorngv mbuox liuz ninh, ninh ziouc cuotv jauv mingh lorz ninh gorx mbuo. Saau jienv mingh, lorz jienv mingh, lorz mv buatc, ninh naaic jienv mienh mingh. Mingh taux lomc-huaang nzengc jiex naaiv jiex wuov nyei lorz, naaic taux lorz buatc daaih. Dongh ninh mingh jienv nyei ziangh hoc mingh maiv gaengh taux. Ninh gorx mbuo buatc Yosepv taux fatv diqv dien, mv baac mv gaengh taux. Ninh mbuo ziouc lomh nzoih caangh laangh daav za'eix oix daix Yosepv aqv. Ninh mbuo gorngv, Mbuo mangc gaax wuov dauh ga'naaiv mbeix mbeix. Ninh daaih loh, mbuo zorqv ninh daix guangc aqv. Zorqv ninh daix guangc mingh zorqv ninh dapv jienv naaiv wuom-kuotv nqaai. Liuz mbuo gorngv mbuox die gorngv, Ga'naaiv ngaatc mi'aqv. Mangc gaax ninh mbeix nyei mbeix ndongc haaix lingh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc za'gengh caangh laangh ziangx cuotv ziangx za'eix nzengc. Liuz ninh nyei domh gorx wuov dauh haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Mbuo mv dungx gaengh daix ninh. Mbuo zorqv ninh dapv jienv naaiv wuom-kuotv nqaai gu'nyuoz duqv. Ninh mbuo caangh laangh jienv Yosepv taux fatv deix, ninh mbuo ziouc za'gengh caa jienv Yosepv, liuz aeqv, jaiv nqoi ninh nyei lui-ndaauv, liuz fongv ninh ndortv bieqc wuom-kuotv gu'nyuoz mingh. Ninh mbuo zorqv ninh dapv jienv wuom-kuotv nqaai, mv baac mv gaengh duqv zoux haaix nyungc hoic ninh. Ninh nyei domh gorx Lu^mben gorngv, Mbuo zorqv ninh dapv jienv wuom-kuotv nqaai duqv, maiv dungx zoux haaix nyungc hoic ninh. Ninh hnangv nor gorngv se weic zuqc ninh oix njoux ninh youz nyei maengc. Ninh hnamv daaih se gorngv ninh youz maiv daic, ninh haih njoux duqv cuotv daaih, dorh nzuonx fungx bun ninh nyei die nyei mv bei. Yosepv daaih taux ninh mbuo hnangv nor zoux, zorqv ninh nyei lui-ndaauv jaiv guangc, ciev guangc mingh, zorqv ninh fongv ndortv wuov wuom-kuotv mingh. Yosepv nyei gorx mbuo zinh naaic zueiz jienv wuov nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc maaih guanh mienh nor, zoux saeng-eix nyei mienh. Ninh mbuo jiex norm dorngx oix mingh wuov I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo maaih lorh torh, maaih ndiangx-zung ndaang, maaih ndie-ndaang caux muv yorc. Ninh nyei yietc dauh gorx, Yu^ndaa, ziouc gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Se gorngv mbuo daix wuov dauh youz guangc mingh, aengx lorz jauv bingx daaih nor yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Zoux mv cuotv haaix nyungc se maiv lamh longc. Mbuo zorqv ninh maaic ga'yaauc saah? Ninh mbuo ziouc daav za'eix daaih. Liuz yietc zungv muoz-doic yaac gorngv yaauc nyei. Yosepv nyei gorx mbuo ziouc cie Yosepv cuotv daaih liuz ziouc maaic bun wuov deix I^saa^maa^en Mienh duqv deix nyaanh daaih. Mv nzunc Lu^mben mingh taux wuom-kuotv mingh yaac mv buatc ninh nyei youz mi'aqv, haeqv ninh nzauh gormx mv fiungc, betv ninh ganh nyei lui. Ninh nzuonx daaih mbuox ninh nyei youz mbuo, Wuov dauh dorn mv yiem aqv loh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo ziouc daix dauh yungh gouv, aengx zorqv Yosepv nyei lui-ndaauv daaih, dongh wuov maaih lui-mueiz ndaauv nyei wuov deix, ziemx yungh nyei nziaamv, aengx dorh nzuonx mingh bun ninh nyei die mangc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo lorz mv buatc mienh, lorz gau kungx buatc mv deix lui hnangv. Die aac, die mangc gaax, naaiv meih nyei dorn nyei lui saah? Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh ganh liepc nyei jaax bun meih caux yie daaih benx yietc seix cai-doic. Ziouc zeiz jangx yaac zeiz duqv dongh siex, bun mbuo dorng jaax yietc seix yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv bun nyei jaax. Mbuo laanh mbuo laanh lomh nzoih oix zuqc taaih Ziouv. Mbuo laanh hnamv laanh hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziouv bun maengc yie laengz yaac se hnamv meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou, yaac mbuo laanh zuqc zuqc dingc nyei leiz bun laanh. Mbuo laanh goux laanh yaac se benx nyei norm siex. Laanh korv-lienh laanh oix zuqc laanh hnangv nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie zuqc hnamv meih. Maaih siex nyei hnamv yietc liuz yaac se hnamv meih. Fungx mbuo nyei jaax bun Ziouv nduqc dauh tengx gouv. Mbuo Ziouv Yesu yietc liuz yaac se hnamv meih. Fungx mbuo nyei jaax bun Ziouv nduqc dauh tengx gouv. Mbuox Ziouv Yesu bun ninh zoux Ziouv yietc liuz. Yie tov Tin-Hungh bun yie maiv hnyouv zunc dingc bun meih yietc liuz yaac se hnamv meih. Taux daaih cingx daaih bun mbuo nyei jaax naaiv nqoi. Yesu zoux Ziouv bun jienv naaiv norm jaax. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv zieqv duqv gorngv naaiv se benx ninh nyei dorn nyei lui. Ninh gorngv, Yie nyei dorn nyei lui za'gengh ga'naaiv ngaatc mi'aqv, ga'naaiv betv mi'aqv lorqc. Yaakopv nzauh duqv kouv haic, betv ninh ganh nyei lui, aengx zorqv la'maah ndie-cou sai jienv jaaiv. Ninh nzauh, nyiemv ninh nyei dorn ziex laaic lauh. Ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mbuo yietc zungv daaih kuinx ninh, orn ninh nyei hnyouv, mbuox ninh maiv dungx nyiemv. Mv baac ninh maiv muangx. Ninh gorngv, Maiv dungx gorngv aqv. Yie oix zuqc nzauh taux daic, daic mingh caux yie nyei dorn yiem yiemh gen. Yie corc nzauh jienv weic yie nyei dorn nyiemv. Ninh corc nzauh jienv weic ninh nyei dorn nyiemv jienv mingh. Dongh wuov zanc yiem I^yipv Deic-Bung wuov dauh zoux saeng-eix nyei mienh, Mi^ndien Mienh, aengx dorh Yosepv aengx mingh maaic bun waac hungh diex nyei yietc dauh domh jien, se goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Yaakopv gox nyei ziangh hoc ninh mv baac buangh ziex nyungc sic, fu'jueiv camv, gauh maaih dorngx guaax hnyouv camv. Ninh ganh yaac hnamv fu'jueiv mv yuonh. Zinh ndaangc ninh nyei die, ninh nyei maa mbuo yaac fih hnangv, maaih i dauh mv baac hnamv maiv nangc yuonh, zeiz nyei fai? Ninh nyei die hnamv ninh gorx, ninh nyei maa hnamv ninh. Ih zanc taux ninh ganh, ninh hnamv Yosepv gauh camv jiex wuov deix yietc zungv dorn. Weic naaiv zoux bun ninh nyei dorn nzorng ninh wuov dauh dorn-faix, nzorng Yosepv haic, youc nzorng youc mueic jieqv. Ninh maiv daan hnamv hnangv, ninh yaac congh, ninh yaac bouc, liuz ninh yaac aengx lunh lui daaih bun ninh nyei dorn zuqv jienv. Mbuo loz-hnoi mienh naaic se gorngv, domh mienh ga'naanh fai domh mienh mv maaih buoz-dauh, maiv haih japv lui-houx. Haih japv, maaih buoz-dauh, maaih zinh nyaanh, mv baac se gorngv wuov dauh fu'jueiv mbuo maiv nangc hietv fatv, haaix dauh fu'jueiv mbuo hietv go deix, wuov dauh fu'jueiv mbuo maiv nangc bun siang-ga'naaiv ninh, haaix dauh duqv siang-lui zuqv, bun cing gorngv domh mienh hnamv wuov dauh. I^saa^laa^en yaac hnangv nor zoux, lunh siang-lui ndaauv daaih ben nyei nzueic nyei bun ninh nyei dorn zuqv jienv, zoux bun ninh nyei dorn-hlo mbuo yietc zungv hanc haic ninh dauh dorn. Mbuox naaiv corc mv gaux. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh nyei gorx mbuo zoux haaix nyungc sic. Mv baac Ging-Sou gorngv, Yosepv dorh ninh nyei gorx mbuo zoux mv benx nyei sic daaih mbuox ninh nyei die, bun cing gorngv m'nziex ninh nyei die haih gorngv deix ninh nyei gorx mbuo, ninh die haih hemx deix fai haih njaaux deix ninh gorx mbuo. Corc maiv gaengh gaux, Yosepv yaac aengx mbeix buatc. Mbeix buatc gorngv yiem ndeic sai mbiauh nyei ziangh hoc, ninh nyei mbiauh-zeiv naaic liepc jiez daaih, liepc faaux daaih don jienv, ninh nyei gorx nyei mbiauh-zeiv yietc zungv weih jienv ninh baaix. Mbeix nzunc corc mv gaux, ninh gorx mbuo nzorng gaux aqv, mv baac corc se maiv gaengh gaux. Aengx mbeix nzunc. Mv nzunc naaiv mv zeiz gorngv daan yietc nyungc, benx i buo nyungc. Ninh gorngv maaih hlaax, maaih hleix, maaih mba'hnoi. Maaih 11 norm hleix aeqv, huing jienv ninh baaix, aengx caux jienv wuov deix hlaax caux mba'hnoi yaac huing jienv ninh. Jaa zuqc bun ninh gorx mbuo jaa nzorng ninh. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih zanc-zanc daav za'eix, zanc-zanc funx ziangx gorngv, haaix zanc da'faanh mbuo noic duqv taux hlen, haaix zanc da'faanh aa die mv yiem nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yaac duqv zoux dangh njaaux dangh wuov dauh ga'naaiv. Mangc gaax ninh mbeix nyei mbeix ndongc haaix lingh. Ninh haaix zanc yaac gorngv ninh nyei mbeix bun mbuo muangx. Mbuo oix mangc gaax ninh za'gengh haih cuotv daaih zien nyei fai. Ninh mbuo ziouc daav za'eix, bangc ninh nyei youz mingh lorz ninh mbuo. Maiv gaengh taux nyei ziangh hoc ninh mbuo daav ziangx za'eix, oix zorqv ninh wuov dauh youz daix guangc. Ninh muoz-doic aac, hanc mienh nyei hnyouv, mueic jieqv mienh nyei hnyouv, jiez gorn mbuo haiz nzorng, haiz qiex jiez, haiz hanc hnangv, mv baac lauh deix, siou daaih camv deix, dongh mbuo maiv buangv hnyouv, dongh mbuo hanc nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv, Yietc nzunc siou deix siou deix, gapv zunv daaih, mv nzunc mbuo ziouc haih zorqv mienh nyei maengc. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc Kaa^in caux Aa^mben nyei fai? Ziouv buangv hnyouv Aa^mben fongc horc nyei ga'naaiv, mv baac Kaa^in nyei ga'naaiv Ziouv mv buangv hnyouv. Zoux bun Kaa^in maiv buangv hnyouv qiex jiez mueic jieqv ninh youz. Ninh ziouc caa jienv ninh youz mborqv daic mingh. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac mbuo bun hanc mienh nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv, cuotv cunx guqc nyaah yiem mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo aengx uix jienv bun ninh hiaangx jienv mingh, fuqv jienv wuom bun ninh henv jienv mingh. Mbuo mv gaanv zoux zutc, mbuo mv gaanv zoux naaiv nyungc hnyouv daic, ziouc zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic aengx haih hiaangx jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Ging-Sou gorngv haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, zuiz naaic ninh gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo. Da'faanh mbuo mv gaanv borngz taux hingh, zuiz hlo taux, zuiz buangv taux dorngx, buangv soux mouc, ziouc dorh mbuo mingh taux daic nyei jauv. Laaix mueic jieqv, laaix korv-fiqv, laaix hanc nyei jauv, zoux bun ninh mbuo hnamv taux oix zorqv ninh youz nyei maengc. Mv baac kaux bangc maaih ninh nyei yietc i dauh gorx oix njoux cuotv se daaih gorngv, mv dungx gaengh daix ninh, mbuo zorqv ninh zoi bieqc wuom-kuotv gu'nyuoz mingh duqv. Zoi liuz, nqa'haav aengx maaih dauh gorx caangh laangh gorngv, mbuo zorqv ninh maaic gauh yaauc. Mbuo maaic nor mbuo corc duqv deix nyaanh. Se gorngv mbuo mv maaic, baeqc baeqc bun ninh guangc njiec naaiv, zorqv ninh an jienv naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv, mbuo yaac mv duqv yietc nyungc ga'naaiv, maiv lamh longc. Ninh mbuo cingx daaih cie ninh cuotv daaih maaic duqv deix nyaanh. Maaic liuz, mv nzunc oix zuqc aengx daav za'eix daaih gorngv-baeqc nduov ninh nyei die. Ninh mbuo ciev ninh zuqv jienv wuov deix lui-ndaauv ben nyei wuov, ciev cuotv daaih. Ninh mbuo daix dauh yungh gouv daaih aengx zorqv Yosepv nyei lui, dongh ninh zuqv wuov deix lui-ndaauv wuov, dorh mingh ziemx jienv yungh nyei nziaamv. Liuz dorh nzuonx mingh bun ninh nyei die mangc gorngv, Die aac, mangc ga'naaiv, meih nyei dorn nyei lui saah? Ninh nyei die yietv mangc buatc zieqv duqv liemh zeih nyiemv aqv. Ninh gorngv, Naaiv za'gengh yie nyei dorn nyei lui, yie nyei dorn za'gengh zuqc ga'naaiv ngaatc mi'aqv, weic zuqc ninh nyei dorn-hlo zoux ninh nyei yietc zungv dorn-hlo wuov deix dongh hnyouv daaih gorngv-baeqc nduov ninh nyei die. Gorngv, Ga'naaiv ngaatc meih nyei dorn mi'aqv. Mv buatc mienh, kungx buatc lui hnangv, aengx buatc nziaamv siqv nzengc, hoic ninh nyei die nzauh duqv kouv haic. Ging-Sou gorngv, ninh laaix ninh dauh dorn nzauh ziex laaic lauh. Haaix dauh daaih tengx ninh gorngv haaix nyungc orn hnyouv yaac baac tengx mv zuqc ninh. Ninh gorngv mv zuqc gorngv, sueih binc ninh nzauh aqv, nzauh taux ninh ganh daic mingh caux ninh nyei dorn yiem jienv yiemh gen duqv. Nzauh duqv ndongc naaic. Mienh gorngv haaix nyungc yaac baac ninh ziouc se nzauh. Dongh ninh nzauh nyei ziangh hoc, mienh aengx dorh ninh nyei dorn aengx mingh maaic yietc douc, aengx mingh maaic bun yiem I^yipv Mienh nyei domh jien-fouv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic zuov dieh nzunc mbuo buangh mbuo daaih manc-manc aengx gorngv taux naaiv deix jauv. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo. Tov Ziouv yaac tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo maiv dungx siou yaac maiv dungx liouh zuiz. Se gorngv ninh buangv, ninh beuv, ninh taux dorngx, ninh haih dorh mbuo mingh zuqc mietc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Dieh hnoi mbuo manc aengx buangh jiex. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fuqv haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv corc se hnoi-hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.